Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh sayyidina nabi ummihi wa ala alihi washabi ajmain amma ba'du. alamin kepada saudara semua dimanapun berada. Semoga selalu diberi keberkahan, selalu diberi kemuliaan dalam kehidupan sehari-hari saudara. Dan tentunya semoga Allah selalu memberi keberuntungan, kesejahteraan dan ekonomi yang maju. Amin amin ya rabbal alamin. Dan Alhamdulillah di dalam pertemuan kali ini Mbak Salim memberikan ilmu pengetahuan Yaitu dalam membangkitkan aura keberuntungan Aura keberuntungan yang bisa dimiliki oleh semua orang Tapi tidak semua orang beruntung Hanya orang-orang yang beruntung bisa mengetahui rahasia ini Manfaat aura keberuntungan untuk membangkitkan energi Kejayaan di dalam diri kita, yang mana peran keberuntungan itu punya peran yang sangat dibutuhkan buat seseorang dalam hal apapun. Hakikat keberuntungan tersebut sangat luas sekali, jadi sudah mencakup buat segala fungsi yang berkaitan dengan hajat kita. Bila kita mempunyai hajat, namun hajat kita selalu tersendat atau tidak dikabulkan, insya Allah dengan jalan pintas ini, hajat saudara akan cepat terkabulkan aura keberuntungan ini pernah dialami oleh seseorang ya pada tahun 2001. Yang mana seseorang itu bernama Pak Kamto. Pak Kamto keadaannya sangat memprihatinkan. Dia seseorang perantau ya, sedang mencari nafkah di tanah perantauan. Sedangkan istrinya adalah penduduk asli tersebut. Kehidupan yang sangat memprihatinkan dalam arti yaitu ekonominya sangat kekurangan. Dan pekerjaan Pak Kamto sehari-harinya adalah tukang ojek, ya, tukang ojek di pangkalan. Namun kadang-kadang ada penumpang, kadang-kadang tidak, jadi tidak bisa dipastikan hasil dari mengojek tersebut. Kadang-kadang dalam satu hari Pak Kamto tidak mendapatkan uang. Bahkan hanya satu penumpang pun, untuk beli bensin pun sudah cukup, belum kebutuhan rumah tangganya. Bisa dibilang ekonominya Pak Kamto sangat kekurangan dalam kehidupan sehari-harinya. Kadang-kadang Pak Kanto mencari kerja serabutan, tapi juga belum menentu ada. Kadang-kadang mengecek walaupun tidak ada penumpang, sehingga banyak menganggurnya lah Pak Kanto dalam hidup sehari-harinya. Nah tentunya banyak tetangga, sanak famili atau bahkan istrinya sering cekcok masalah ekonomi uang kekurangan ini itu, dan tentunya banyak dihina orang karena kekurangan ekonomi tersebut. Nah, pada suatu hari Pak Kamto bertemu dengan seseorang. Nah, seseorang itu memberikan sebuah petuah atau sebuah wasilah, intinya sebuah pesan. Nah, Pak Kamto disuruh menyiapkan uang 5.000 ya. Waktu itu tahun 2001, uang 5.000 itu sudah banyak loh ya. Maka Pak Kamto menyiapkan uang 5.000 satu lembar. Untung saja saat itu orang asing tersebut meminta uang 5000 yang harus disiapkan kepada Pak Kamto. Tahu sendiri Pak Kamto itu ekonominya sangat kesusahan, jangankan dalam memberi beras, bensin dan lain-lainnya, apalagi uang 5000. Tapi Pak Kamto seakan-akan tidak bisa menolak dan seakan-akan tidak banyak bertanya. Beliau langsung mencari pinjaman ke sana kemari. Akhirnya seharian beliau dapat uang pinjaman 5000 itu pun besoknya harus dibayar untuk itu Pak Kamto dengan tekad padahal belum mengetahui kegunaan uang 5000 tersebut setelah Pak Kamto mendapatkan uang 5000 itu lalu diberikanlah kepada orang asing tersebut akhirnya besok malamnya Pak Kamto disuruh untuk mendatangi dia ya dekat Musola dan di kamar dekat musola itu itu biasanya tempat-tempat Al-Quran ya tempat-tempat gudang tamu orang yang luar bisa menginap di situ nah akhirnya besok malamnya Pak Kamto mendatangi orang tersebut di kamar dekat musola ya gandeng musola dengan kamar itu nah setelah bertemu dengan orang asing tersebut dengan memberi wejangan-wejangan ya orang asing itu akhirnya Pak Kamto diberikan satu lembar uang 5000 itu uang Pak Kamto yang kemarin yang telah diberikan, ya. Akhirnya orang asing itu mengembalikan kepada Pak Kamto. Lantas Pak Kamto bilang, "Loh, bah, ini kok dikembalikan?" Orang asing itu menjawab, "Tidak apa-apa, pegang saja uang itu. Beberapa saat kemudian, Pak Kamto diberi wejangan, ya, diberi asmaksir sir setelah itu Pak Kamto pulang." Dan tanpa disangka, besok sorenya Pak Kamto saat mau menarik ojek ya seperti biasa di pangkalan dia tiba-tiba ditawari ya ditawari orang lain dan Pak Kanto diajak kerjasama untuk berjualan dealer sepeda motor loh ini bukan jurusannya Pak Kanto tapi Pak Kanto ditawari tiba-tiba kebetulan orang tersebut sering naik ojek kepada Pak Kanto akhirnya tiba-tiba menawari pekerjaan itu suatu pekerjaan yang tidak mungkin bisa ditolak oleh Pak Kamto Akhirnya Pak Kamto bekerja di tempat tersebut ya. Mungkin bersih-bersih atau menjadi satpam ya dan menjaga dealer tersebut atau menjadi sales ya. Pokoknya Pak Kamto intinya bekerja di dealer tersebut. Nah, jangka 3 bulan kemudian Pak Kamto diangkat menjadi manajer di tempat dealer tersebut. Aneh sekali karena sang pemimpin dealer tersebut menaruh simpati dan menaruh kepercayaan kepada Pak Kamto akhirnya Pak Kamto diangkat menjadi manajer untuk mewakili dealer tersebut setelah itu Pak Kamto ekonominya sudah mulai menanjak naik bahkan dia sudah memiliki usaha sendiri ya dan dia tidak sombong atau tak kabur apa yang telah dicapainya dalam waktu singkat tersebut dia merasa bahwa masa lalunya menjadi pelajaran baginya menjadi orang yang miskin atau ekonomi susah sering dihina itu sudah dialami Pak Kanto akhirnya setelah Pak Kanto sukses beliau selalu sadar diri bahwa semua ini hanya titipan belakang nah telisik demi telisik Pak Kanto itu mengamalkan satu amalan khusus ya itu amalannya sangat pendek yaitu beliau mengamalkan bismillahirrahmanirrahim wabi ayyi alla'i robbi Fabi ayi ala irofi qamatuka ayat tersebut dibaca sebanyak 73 kali ayat yang tertera di surat ar Rahman dan dilanjutkan dengan membaca Robana nawasik takulla sayin romadaw wa ilman faamma ikana min al-mukhorbina warohu warohanu waznatu naim nah Fabi ayi ala irofi qamatuka tersebut dibaca sebanyak 73 kali dan robana wasita itu dibaca sebanyak 73 kali juga dan dilanjutkan dengan membaca ya arhamar rohimin ya arhamar rohimin ya arhamar rohimin dibaca sebanyak 73 kali setelah itu beliau berdoa ya Allah atas izin dan ridhomu Semoga engkau memberkahi rezeki hamba dalam kehidupan sehari-hari hamba bermanfaat dunia dan akhirat. Lahumul al-fatihah dan ditutup dengan membaca al-fatihah sebanyak satu kali. Nah, saat membaca ya, saat membaca doa-doa tersebut, mata itu terpejam, duduk bersila dan baca secara lirih ya. Lebih bagus di dalam hati dibaca setelah selesai sholat subuh dan maghrib dan dibaca ketika mau tidur ya masing-masing dibaca 33 kali khusus untuk menjelang tidur menghitungnya pakai jari ya bukan pakai tasbih ya pakai jari tangan sebanyak 33 kali itu nah setelah selesai tiupkan kedua telapak tangan saudara dan usapkan ke wajah lalu letakkan telapak tangan kanan ya yang kanan di dada sebelah kiri gini ya dan membaca Ya Robi Soli Allah Muhammad Ya Robi Soli Allah Muhammad Ya Robi Soli Allah Muhammad sebanyak 11 kali nah hal ini juga menghitungnya pakai jari ya pakai jari yang nempel di dada sebanyak 11 kali posisi mata terpejam Harap diperhatikan ya, dipahami secara baik-baik uh, video ini agar saudara melakukan ritual ini tidak salah tata caranya ya. Semoga kebahagiaan Pak Kamto yang memberikan keilmuan ini bermanfaat bagi kita semua ya. Ilmu ini bukan ilmu teori yang sudah dibuktikan oleh Pak Kamto sendiri, mungkin sudah banyak ribuan orang yang mengamalkan ilmu ini. mengentas kemiskinan dalam mendongkrak rezekinya. Entah dari mana datangnya, tiba-tiba dan mendadak secara spontan. Hitungan bulan, ekonomi kita berputar 180 derajat. Siapa sangka dan siapa nyana, semua terjadi begitu saja. Semoga amalan asma sir kerezekian ini bermanfaat bagi saudara semua dimanapun berada. Silahkan diamalkan bagi saudara yang berkenan dan silahkan diabaikan saja bagi saudara yang tidak berkenan jadikan sebagai referensi siapa tahu satu hari nanti saudara ekonominya seret butuh sekali segera amalkan agar ekonomi saudara bangkit kembali amin amin ya robbal alamin ikutin terus channel Mbak Salim dimanapun saudara berada assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh